Onda Almitra prozbori govoreći: sad bismo te pitali o smrti. A on reče: vi biste da znate tajnu smrti, ali kako ćete je naći ako je ne potražite u srcu života? Sova, čije su noćne oči slepe danju, ne može otkriti tajnu svetlosti. Ako biste zaista da dokučite duh smrti, onda otvorite širom svoje srce ka telu života. Jer život i smrti jedno su, kao što su jedno reka i more. U dubini vaših nadanja i želja leži vaše bezglasno saznanje o onostranom. I kao seme što sanja pod snegom, tako vaše srce sanja o proleću. Snovima verujte, jer su u njima skrivene dveri večnosti. Vaš strah od smrti samo je drhtanje pastira kad stane pred kralja koji polaže ruke na njega u znak časti. Nije li pastir sretan ispod svog drhtanja što će poneti kraljev znak? Ipak, ne brine li se još više zbog istog drhtanja? Jer šta je umreti nego razgolititi se na vetru ili otopiti se na suncu? I šta je prestati sa disanjem ako ne osloboditi dah iz neumornih plima i oseka da se može uzdići i potražiti Boga neometano? Jedino kada pijete sa reke tišine, istinski možete zapevati. I sa penjanjem počinjete tek kada stignete do vrha brda. A kada zemlja zatraži udove vaše, tada ćete u istinu zaigrati.